أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вежарий, шу шайга чу мел марша вогӀийла. ТӀаккха вай балерин болуш болу болх дӀаболу бале, чекхдала болуш мархий бутт шу шайга декъала вала аьлла, цунна Дала къобал бойла аша хьаболу дерг мархий бутт. Юха кхаба, юха достар вай баймахкан нисдойла вай. ТӀаккха тахана вай гулдара бахьана вай нохчийн къоман пачхьалкх Ичкерин цӀарах йолуш йолу кабинет министров бина сацам, вай вешин Абубакаран къоман яхь аьлла, и совгӀат дӀакхачор Ахьмад-Хьаьжин амарца билгалдаьккхина долуш долу и хӀокхунна и дӀакхачор, тӀаккха хӀокхунна догӀу дешнаш алар дуй, тӀаккха хӀокхунна декъала вар аьлла, иштта хьагулделла догӀу Дала мукъалахь дуй. ТӀаккха тахана АллахӀ гуш волуш, Ахьмад ша хӀокхунна совгӀат дан лерина а вара. ТӀаккха тахана Ахьмадан белхаш алсам хилар бахьана долуш, хӀокху оцу дийнахь аьлла, иштта билгалдаьккхина хан йоцу дела, тахана иштта суна тӀедиллина хӀара гӀуллакх иштта, иштта со дӀакхача дахьара аьлла, иштта со Ӏабдул-Карим хӀокху векал вина, тӀаккха иштта Абубакарна со дӀакхача вовшахкхетта ду вай Дала мукъалахь. ИншааллахӀ, хӀинца тахана вай Ӏабдул-Карим и хӀокхунна и сацам дӀа а буьйшуьйтуш, хӀокхунна совгӀат хӀокхунна дӀа а кхачош, Дала мукъалахь, боху чекхбоккхур бу хӀокху вежарий. ТӀаьхьа беркат йолуш хила хӀокху. Ахьмад, ладугӀуш ву? ЛадугӀуш ву, Ахьмад. Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Ахьмад, аса хӀинца Абубакар вон ладугӀуш ду хӀинца ахь. Абубакар, цхьаболу вежарий, ассаламу алейкум, салам маршалла ду шуьга. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Дела реза хила, Ахьмад. Дела реза хила, Дела. ХӀокхунна болх бина. Суна юьхь-къоман арадевлла ду шу, Дела реза хила шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вай. Амин. Хьан доьзална, амин, хьан доьзалш, хьан тахана хӀара беш, бусалба беш, хьоьца ларам болуш, лаьтташ болу хьан доьзал, хьо тахана гӀазот новкъахь муха ду хӀунда аьлча, вай хенара болу нах тахана хӀума леладе, леладайта, кегийрхошна, чохь болчу доьзалшна ахьа доцийла хаьа вайна дац, Дала сий церан а дойла. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хьуна. Вай Дала мукъ лахь, хьан сий догӀу, кхам догӀу, пусар догӀу. АллахӀ Дала хьо санна болу къонахий, кӀентий вай новкъахь, хӀара некъ чекхбаккха эшам бойла. Дала сий дойла шун массеран. Амин. Амин, амин. Дела реза хила, Дела, Дала мукъ лахь, вай арабаьхкинчу некъаца, вай дӀакхелхина вай вежарий гӀазотехь хилла болу. Церан дуьхьа вай Дала мукъ лахь, вай арабаьхкина некъ дӀа а тосур бац. Дала мукъ лахь, царна дуьхьал а вай юьхь кӀайча а буур ду. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн, Дала вовшийн дезар, марзо а ма эшавойла вайн юккъехь. Амин, амин. Дала вай арабаьккхинчу некъаца могуш-маьрша вай махка, оцу мичиган куьйга кӀелхьардевлла, вешан мехкан дай долуш, вешан пачхьалкх йолуш, оцу кхоьллинчу Дала Ӏен а, даха а къурба лойла вайн Мухьаммад умматан кхоъ бертахь ийманчохь. Дала ша кхоьллинчу халкъан дезар лойла вай, тӀаьхье Дала беркате йойла вай. Амин. Дела реза хилийла, шуна хилийла Дела реза массарна а, аша яхь хетийти суна. Делахь а. АллахӀ, амин. Жима стаг санна юкъ-юкъе лаьтташ вара, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, ахчана, кхин нахошна, тахана шу вовшахкхетта, аша шайн гӀуллакх дӀахьош, болх дӀахьош, со аса шу гӀуллакх хир шу. Дела реза хуьлда шуна массарна а, юкъахь даха мел лаьтташ. Амин, я АллахӀ. Амин, амин. Апти ца хьажим, тхан йиш яц хӀара, хӀара муха тхуна, тхо долуш куянехь ву, бахту, уллехь ву. Дела реза хила, Ахьмад, Дела реза хила. Дала вовшийн эша ма дойла вай. Маршалла ло цигахь, Дала диканехь гайтойла вай. А? Адуш ву? ХӀа, мегаш ду? Ну, Керим, хӀинца хӀара Абу-Бакран, бекал, Абу-Бакран совгӀат даран и сацам бац, дӀабоьшур къахь дуй. Мегар ду, да, муха. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сацам. Нохчийн пачхьалкхан новкъахь дукха а шерашкахь жигаралла гайтарна а, оьрсийн-нохчийн тӀемашкахь юкъараллин, политикан гӀуллакхашкахь жигара дакъалацарна а, Нохчийн Республикан Ичкерин Конституцин 79, 90, 91 лоьмарса Нохчийн Республикан министрийн кабинето сацам бо. Бахо ВахӀаба Абу-Бакарна пачхьалкхан совгӀат Яхь цӀе йолу орден ялар. ХӀара сацам ницкъе болало куьг яздинчу дийнахь дуьйна. Нохчийн Республикан Ичкерин министрийн кабинетан куьйгалхо Халидан Ахьмад. Абди. Абу-Бакар, хьо Дала декъал войла, Дала гӀуза а лелабойла. Амин, амин. ХӀара пачхьалкхо тхуна хьайла. ТӀаккха, Абу-Бакар, хӀара Дала мукъалахь дуй, чӀогӀа тхуна хьо веза а везаш, хьуна доггах дуй, билгалъяьккхина совгӀат догӀу хӀара дуй. ТӀаккха кхин тӀейогӀуш хан чохь Дала мукъалахь, Абу-Бакар. Иштта вай вежарий, кхиболу вай вежарий, дуьнен чохь берш, дуьнен чохь боцурш дӀакхелхинарш, уьш билгалбохуш, Дала мукъалахь, иштта совгӀаташ дан вай леррина а ду вай, вай совгӀаташ дийр а ду вай, Дала мукъалахь, хьо Дала декъал войла, Дала веза. Амин. Дукха а вахийла. Амин. Дела реза хила шуна. Дала беркате йойла. Дала беркате йойла. Дала. Апти, хьуна Дела реза хила, леррина хьан дохьуш веана, Ӏабдул-Карим, хьуна Дела реза хила. Массарна. Дела, аша массара болх бина суна ма ду ца хууш. Дала аша санна сий дойла шуна. Дела реза. Амин. Кхин цхьа хӀума ду хӀокху, Абу-Бакар, хӀара совгӀат билгалдоккхучу хенахь, иза кхаж тесна санна ала мегар долуш, кхажна тесна бац, я кхаж тесна санна ала мегар долуш, хӀокхунна и представление язъяр хьокъехь дуй, И хьаьнга язъяйтур ю те аьлча, иза дукха суна тӀедиллина дара, Ахьмад, дуй, хӀокхунна язъяр. Но делахь, ас и дешнаш делахь, хӀун язъяр яра те, хӀун яздеш муха дара те аьлла а доцуш, цхьа ойла еш доцуш, суна дукха чӀогӀа атта хилла хӀокхунна и дешнаш каро, и язъяр, дуй. Цундела, Абу-Бакар, Дала декъала войла хьо. Амин, амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хьо везаш, хьо лоруш адамаш дукха а ду вайн вай. Дала веза, Дала веза, Дала веза. Амин. Амин. Оцу вайн гӀазотехь, вайн шинне тӀам тӀехь дӀакхелхина массо а вайн вежаршна, йижаршна тӀера Дала сагӀа йойла. Амин. Амин. Амин.